Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj nej los mus paub txog cov paj ntawm no hais tias yog paj dab tsi. Cov paj ntawm no tej zaum feem ntau feem coob tib neeg yeej paub zoo uas nyob rau tej thaj chaw los yog tej thaj tsam uas muaj, los sis yog cov paj ntawm no tej zaum cov kwv tij neej tsa uas yog nyob rau txawv teb chaws uas ib txwm tsis tau paub dua los yog tsis tau pom dua tej me tub me nyuam tom qab no tej zaum lawv kuj yuav tsis tau paub tsis tau pom thiab los kuj muaj. Cov paj ntawm no, nws yog ib co paj tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg. Nws yog ib co paj uas cim rau ntawm peb Hmoob kev noj tsiab peb caug los yog peb Hmoob lub paj tsiab peb caug uas peb Hmoob ib txwm nco ntsoov hais txog cov paj ntawm no. Nws yog qhov cim uas tseem ceeb heev rau peb Hmoob kev noj tsiab peb caug, xws li yog tej xyoo yog peb Hmoob noj tsiab peb caug ntxov lawm es cov paj ntawm no tsis tau tawg no ces peb Hmoob yeej keev hais tias yog ua cas cov paj ntawm no twb tsis tau tawg cas peb ho twb noj peb caug lawm no. Yog hais tias tej xyoo peb Hmoob ho noj peb caug lig es cov paj ntawm no twb tawg dua tas twb zaus tas lawm los peb Hmoob ho yuav hais tias ua cas cov paj ntawm no twb zaus tag lawm es peb Hmoob ho mam li noj peb caug thiab los kuj muaj ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Cov paj ntawm no, nws yog ib co paj tsis hais tias nws yuav tseem ceeb rau ua chaw cim ntawm peb Hmoob lub paj tsiab peb caug xwb, nws tseem yog ib co paj uas zoo tshuaj kawg kiag li thiab. Zoo tshuaj los ntawm kev koj ua riam tau txuas dab tsi raug koj cev nqaij daim tawv los xij. Yog hais tias los los ntshav, koj de tsuag tsuag cov nplooj ntawm no coj los mus tsoo tsuag tsuag npuab nkaus rau koj qhov nqaij uas raug ntawd xwb ces yeej ua rau koj qhov nqaij ntawd ntshav tu nrho lawm. Zoo tshaj plaws li hu ua tshuaj los mus kho txiav ntshav ces cov nroj ntawm no yog ib co nroj uas txiav ntshav tau zoo tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Zoo tiag tiag li. Peb cov Hmoob nyob teb chaws Los Tsuas uas nyob rau tej thaj chaw uas muaj yeej siv cov nroj ntawm no coj los mus ua chaw ua tshuaj kho txiav ntshav kom ntshav tu. Lub sij hawm thaum koj ua riam tau txuas los yog dab tsi raug yus cev nqaij daim tawv los los ntshav lawv siv cov ntawm no coj los mus txiav kom ntshav tu xwb. Yog li cov nroj ntawm no nws zoo heev txog kev kho kom ntshav tu. Yog lub sij hawm thaum koj mus rau puag tom tej hav zoov los yog thaj chaw twg los xij, yog koj ua dab tsi raug koj los los ntshav ces koj yeej xam ncig lees seb puas muaj cov nroj ntawm no coj los mus yuav kho koj qhov nqaij ntawd kom ntshav tu xwb. Yog koj xam ncig lees yog tsis pom cov nroj ntawm no ces yeej ua rau koj nyuaj siab ntag, vim hais tias tsis muaj yam tshuaj twg yuav los mus kho los yog mus txiav ntshav kom ntshav tu ntawm koj cev nqaij daim tawv dhau ntawm khawv koob lawm. Cov nroj no zoo heev, tsis tas hais tias cov nroj ntawm no txiav ntshav xwb, nws tseem zoo uas los mus kho ua tshuaj mob kab phob tej ntawd thiab. Yog koj mob kab phob me los yog koj muab de kiag ib qho nyuag ntsis ntawm no coj los mus noj xwb ces yeej ua rau koj lub plab zoo tau thiab. Yog thaum koj mob kab phob me, cov nroj ntawm no feem ntau nws txawm muaj nyob rau tej qub teb los yog hais tias tej hav txiv yeem los sis yog ntawm tej ntug liaj ntug teb los sis yog ntawm tej ntug zej ntug zos thiaj li muaj xwb. Nyob rau hav zoov loj lawm cov nroj ntawm no yuav txawm tsis tau muaj, nws yuav tsis muaj. Cov nroj ntawm no nws yog ib co nroj uas txawm muaj ntau kawg kiag li, yeej tsis lam yuav tu noob kiag. Cov nroj ntawm no nws muaj ntau lub npe hu heev, tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias lub twg yog lub tseeb. Xws li yog lawv hu ib lub hais tias nroj paj dawb, ho ib lub lawv hu hais tias nroj qab dais, ib lub ntxiv lawv ho hu hais tias nroj ka la mas thiab no. Cov paj ntawm no txawm hais tias muaj peb lub npe los xij, tiam sis lub peb keev siv thiab keev hu tshaj plaws yog peb hu hais tias nroj paj dawb no. Tiam sis cov Hmoob nyob rau sab qaum teb, kuv kuj tseem hnov lawv hu ib lub npe txawv txawv thiab nco tsis tau zoo lawm, tiam sis lawv kuj hu ib lub npe txawv kawg thiab, tsis yog peb lub uas kuv hais tas los ntawm no. Lub sij hawm no tseem tab tom ua cos twb tawg ntsuag qees lawm, xws li yog peb twb noj peb caug rau xyoo 2015 mus rau 2016 no, tshuav tag kis nag kis xwb ces txog peb caug lawm ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Kuv thiaj li thaij cov paj ntawm no tseem tseem ceeb uas ua ib qho chaw cim rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug nyob rau thaj chaw uas muaj hauv teb chaws Los Tsuas. Cov paj ntawm no tawg nra tshaj plaws yog lub 12 hlis mus txuas rau lub 1 hlis ntuj ntawd. Yog dhau lub 1 hlis ntuj mus rau lub 2 hlis lawm ces cov paj ntawm no zaus tag pib zaus zuj zus lawm, yuav tsis zoo nkauj lawm. Cov me nyuam Hmoob uas tau mus loj nyob rau teb chaws txawv teb chaws uas tej lub teb chaws tsis muaj tej zaum lawv kuj tsis tau keev pom dua txog cov paj ntawm no thiab. Cov paj no muaj ntau kawg nkaus, txhua txhia thaj tsam hauv teb chaws Los Tsuas yeej feem ntau yeej muaj tag nrho.